que la gente no la vea. No le muestre la net, no le muestre la net. Decimos tomar las fotos. Yo, pero hágase acá. No, yo no puedo porque el nylon es de 30 libras, no puedo cortar. Espérate, espérate. Listo, amor. Negro, agarrate la vara. Cuidado. Espérate. Ok. Ya, Luis, yo lo tengo. Ay, que no lo veas porque la gente viene para acá. Rápido, rápido, amigos, afuera. Que no nos vea la gente. No cabe en la hielera. Está grandote, deben estar los otros ahí. Está bueno para echar ahorita. Ay, mira, ahí se va. Mira dónde estaba. No, lo que yo le decía, usted no estaba mamando mucho gallo. Ay, amor, está agarrado en nada.